Ka ke vaaia e muamua mai lava a si ata o si ou tama e le alu ese ma luma o le TV o si ou kiga e le fai ma fai se koiiga e fai ma alu ese ma luma o le TV fai sina savalivali. Fai ai fai ma fai le loo matua ma le koiiga le fai mai Asiata fai mai alu ese fai mai alu ese ma luma o le TV fai mai savalivali. Ia la avea lena mea ma mea na o lo o muamua mai a o si ou koiiga ea o si ou o si ou loomatua e le alu ese ae faaiu mai ai le a ae faaiu mai ai le sau e le totogia. E ka fiola e le olaga e koe oki ai gā ma keuga Amerika le faasalalau. Ou te iloa outou, kou te toe faaseua e outou au style soli. Some of you. O kou malamalama o le tau siitia le level o le mea i luga. O le tau high standard le mea, a o le mea le i ai outou sole, e kou te vaai mai o le tau uplift le standard o le mea, ae kou omai faafee le faiga o le mea. Auoi, ka fiola e, ia, malo le onosai, o ngai mea kau te talie ai.